إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, ser, tou eloz, tou merit pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pe permet nou pou zwenn dan enn de so bann lakaz, pou nou aprann konsernan so din, pou nou rapel noumem konsernan so bann lalwa din, e apre, bann ibada ki obligatwar lor nou, pena pli gran bonn aksion ki enn dimoun fer ki aprann konsernan so din. Kan Allah subhanahu wa ta'ala, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou valer d'enn aksion parey, pa neseser zis isi avek enn sel dimoun, non. Sa zefor ki mo fer pou mo al aprann konsernan mo din, devan Allah subhanahu wa ta'ala, ki li reprezante? Li sifi pou nou reflesi, ser frer, ser, dan soura 5, soura Al-Maida, ayat nimero 3, Allah subhanahu wa ta'ala koz lor bann nouritir, e pli presizeman lor bann zanimo ki nou pa gagn drwa konsome. Kan li dir, حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. Li kontigne. Finn fer haram lor zot disan, bann zanimo ki mor san fer zaba, laser pork, tou bann zanimo ki'nn koupe lor lot non apar Allah. Gagn lalis. Se dan sa ayat la mem ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, azordi li finn konplet pou nou nou din, li finn vers so faver lor nou e li finn swazir Lislam pou nou kom din. Lor ayat nimero 4, Allah subhanahu wa ta'ala koz touzour lor manze mem, me selman li koz lor lasas. Kan nou al lakaz, nou chek li dan soura 5, soura Al-Maida, ayat nimero 4. Kone kan ou al lasas, se pa mem ou'nn pran ou fizi, mem ou'nn pran ou fles, oubien ou'nn pran ou lisien. Lisien, ser frer, ser, se enn kreatir Allah, me selman ena boukou lalwa ki atase avek li. Par exanp, enn lisien manz dan enn resipian, sa resipian la, ou bizin lav li set fwa, enn fwa avek later ladan. Fini lav li, ou relav li, bann kalala pou pli kontan, pou pli konpran zot. Parski zot, zot lave, zot gard dan bife, kan retire, relave pou servi. Ti kapav gard li sal. Parski ou pou relave ankor. Ladan, me selman enn kout ou bizin lav sa avek later. Konsernan lisien mem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir pou enn mizilman ki ena enn lisien sou so responsabilite, toulezour enn montagn de bonn aksion diminie dan so bann bonn aksion. Toulezour. Parey koumsa mem, kan li pe dir, kan kikenn pe fer swalat, enn lisien nwar pas devan li, so swalat kase. Donk, nou trouve ena bann lalwa konsernan li. Me, dan hadith ki montre nou bann lisien ki gagn drwa swagne, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Illa min thalatha", exsepte trwa kategori lisien. Enn lisien de sas, enn lisien enn berze, ek enn lisien de san. Trwaziem, enn lisien de san, vedir mo ena anpan kann, mo met enn lisien pou li survey tousala. Deziem, enn berze. Zot kone kan enn berze pe al ek so mouton, a laryer, li kit enn lisien parski li, li devan, koumsa si lelou vinn atake, li zape, li fer kone. Premie, se enn lisien de sas. Enn lisien de sas, se kwa? Enn lisien ki mo'nn antrenn li pou ki demin, kouma mo trouv liev la, mo trouv serf la, letan mo tire oubien mo tir mo fles, li res an plas li. Ki mo fer la? Fodre mwa propriyeter, mo donn li permision, mo tap li. Kan mo donn li permision, anmemtan mo dir li, "Bismillah, ale." Lerla li ale. Ariv kot zanimo la, li enn serf, li enn liev oubien ninport kwa, ena de posibilite. Swa mo fles inn fini touy li, swa li ankor vivan. Si mo fles inn fini touy li, mo ale mwa. Ek letan ariv laba, isi pa fles ki'nn touy li, parski mo pa'nn bizin servi fles, mo'nn avoy mo lisien. Letan ariv laba, lisien la kap li. Enn, li kone li res akote ar mwa, kan li bouze, kan mo donn li permision. Deziem, kan li ale, kan mo pe tape, ki mo bizin dir mwa? Bismillah. Trwaziem, kouma li kap, li kone li pou bizin pa kap kot likou la li. Letan li'nn kap, si inn arive, liev la inn mor, eski mo gagn drwa manz sa? Ser frer, ser, mo gagn drwa manz sa. Kifer? Parski kan mo'nn anvway li la, kan mo'nn tape, ki mo'nn dir? Bismillah. Sa vinn so zaba. Letan mo ariv laba, letan inn kap, li ankor vivan. La mo'nn drese vit vit, mo'nn fer so zaba. Pa zis mwa ki bizin konn sa regleman la. Kisannla ki bizin konn sa regleman la? Sa lisien la. Pou sa lisien la, inn konn sa regleman la, inn fer enn manze vinn halal pou mwa. Li bizin inn, nou oblize, li bizin antrene. An dot mo, li bizin inn aprann. Si enn lisien, dan linn aprann, Allah fer so aksion vinn halal pou nou manze. Be aster kan nou, nou pe aprann lalwa din, ki kalite sa pou ena plis valer devan Allah? Si dan lisien, dan linn aprann, sa ki li kaptire vinn halal. Be kan enn krwayan aster li, li oule aprann konsernan so din, ki valer sa pou ena devan Allah? Sa se zis enn rapel, ser frer, ser, pou nou konpran ki, kouma nou dir, pa neseser zis dan masjid isi, kan mo pe kone, mem enn size mo deza kone. Me selman fer sa zefor la, al dan bann plas parey, pena pli bon majlis lor later. Vedir plas pou zwenn, exsepte enn plas ki pe mansionn din Allah, pe mansionn Allah, pe fer eloz Allah, pe rapel nou konsernan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Nou size, ser frer, ser, kom enn kontinite lor sa ki nou ti arete ladernie fwa, kan nou ti get ladernie fwa konsernan imam, pou azordi, inshallah, nou pran enn de bann aspe ki pou mwa, mo dir ou, pou mwa, me li sinp sa. Li sinp sa. Ki zafer? Saf. Ki, ou pou al koz lor saf pandan de semenn la, ou bril nou vandredi? Parski aster la, letan ou get, zis pou dres saf, zis pou dres saf, ou trouv de kiksoz. Enn, get la. Ena masjid ziska ler pankor tom dakor. Met pous lipie la devan lor lalinn devan la, oubien met talon alaryer lor lalinn aryer la. Kan sa enn prezidan la pran, li dir met talon lor lalinn aryer. Kan lot prezidan pran, li dir met pous lor lalinn devan. Pou nou, saf, se enn kiksoz sinp. Sa kan il s'agit de ena lalinn. Lot kote, deziem kitsoz ki nou trouve, ser frer, ser, get enn plas kouma Makka. Pa egzazere, zis dan masjid, met li 1 milion dimoun. 1 milion dimoun, sakenn koz so langaz, sakenn avek so mantalite, sakenn tou la. Me selman zis imam oubien muazzin donn iqama, imam dres mikro. Ki ou dir sa bote ki ou trouve devan ou la? Tou an lord. Touletan nou koz laparad. Laparad dan Sennmars, laparad. Twa, trouv pli gran parad la, ou fet kote? Tou bouz ansam. Dan personn pa konpran sa ki akote ar mwa la, mo pa koz mem langaz ar li sa, hein? Zame mo'nn trouv li dan mo lavi sa. Me selman zis imam inn dres mikro laba, get kouma sa vinn prop. Imazinn nou si nou ti koumans nou swalat par sa, ser frer. Parski nou pou al trouv kifer azordi nou pe koze, sa bay la inn fer swalat kot mwa, kouma namaz fini, salam mo pa fer li, mo leve mo ale. Pa pe dir ou bizin zwenn li, bizin fer moulakat ar li, non. Mo kone mwa kifer mo anvi fer salam vit vit, ou dire tansion li ranplas lakat, li fini avan mwa, pou bizin koz ar li la, mo ale. Li vinn, li koumans par saf la, ser frer. Li koumans par saf la. Parski ou kone tou kiksoz, nou rod detay nou. Wi. Letan ou pou al dir li koumsa, briani la inn tase, ofet lakoz dibwa. Li pe dir lakoz dibwa, me si ou dimann enn dimoun ki vreman kone, li pou dir ou wi, dibwa la ena lefe lor dife la. Tousala zot pou veye. Me selman zis namaz, kan ou gete koumsa, ou trouv li ale. Nou koumanse, ser frer, ser, par nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou montre nou so linportans konsernan saf, li dir, "Fuddilna ala nnasi bi thalathin. Ju'ilat sufufuna ka sufufil malaika, wa ju'ilat lana al-ardu kullaha masjida, wa ju'ilat turbatuha lana tahura. Idha lam najidil ma, wa utitu hadhihil ayati min akhiril Baqara, min kanzin tahtal arshi, lam yu'taha nabiyyun qabli." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala finn favoriz nou, vedir sa oumat la, lor bann dimoun par trwa kiksoz. Vedir bann dimoun la, se ki bann la? Pran depi Adam alayhi salam pou vinn ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. An dot mo, bann ki avan nou pa'nn gagn sa bann kiksoz la. Premie kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ser frer, ser, se ki finn fer nou bann saf parey kouma saf bann anz. Kone fason ki debout la, la? Ofet, bann anz lor setiem siel debout koumsa devan Allah. Ou zame bann avan la, kouma ti pe debout? Bann avan, ser frer, ser, zot pa ti pe debout dan sa fason. Zot ti pe debout ena enn apre lot. Zot ti pe debout dan saf kouma nou. Answit, mem sa pa ti pe donn zot linportans pou debout drwat. Sa zis nou ki'nn gagn sa. Debout kouma kisannla? Kouma bann anz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign dir, e finn fer later antie kom enn masjid, vedir ninport ki plas nou kapav fer swalat, e finn fer so lapousier kom enn matier de pirifikasion pou nou, si nou pa gagn delo. Vedir tayammum. E sa kouma nou deza pase lor la, sete kan sa sahaba la ti an vwayaz, so wazou, linn ariv ler swalat, li pena wazou, san wazou, linn debout, linn fer swalat, san fer wazou. Linn debout, linn fer namaz, apre linn ariv ler namaz. Letan li retourne, li rant dan Madina, li explik Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki'nn ariv li, de la ki ayat tayammum desann. To ti kapav pran later, e li pa'nn bizin refer swalat la. Sel namaz ki'nn fer san fer wazou, ki'nn aksepte san fer wazou. Vedir pou li, linportans, mo bizin fer mo swalat, mwa. Mem inn arive, li pena wazou, linn debout, linn fer swalat. Se la ki lalwa tayammum desann. Avan nou, ser frer, ser, personn pa finn gagn sa. E trwaziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, finn donn mwa sa bann aya dan lafin Souratul Baqara, depi enn trezor anba letronn e ki okenn profet pa finn gagn sa avan mwa. Sa li retourn lor touletrwa. De dernie ayat dan Souratul Baqara, ser frer, ser. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir li enn trezor anba tronn, Definitivman, li pe koz tronn, tronn Allah. E tronn Allah, se kwa? Se pli gran kreatir ki ena. Dan tou sa ki Allah finn kree, ou kapav trouv lemond, ou kapav trouv, et sir, pli gran kreatir, se tronn Allah. Kan li pe dir nou enn trezor anba la, se de dernie ayat dan Souratul Baqara, bazan lor so signifikasion. Bazan lor sa invokasion, sa dua ki vini, kan enn personn pe demann Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa aya la, kouma dan lot hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki pena enn dimoun ki lir Souratul Fatiha ek de dernie ayat dan Souratul Baqara, eksepte ki Allah donn li sa ki li demande ladan. Eksepte ki Allah donn li sa ki li finn demande ladan. Donk sa se trwa kiksoz, me premie se kwa, ser frer, ser, se ki saf. Eski kikenn avan nou ti pe debout dan swalat dan sa fason la? Non. Deziem hadis ki avek nou, ser frer, ser, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, isi li finn azout ankor enn, se kwa katriem la? Se, e finn rann le bitin halal pou mwa. Kone bitin de ger, antan ki enn profet avan, zot pa ti pe pran sa. Parey kouma enn profet pa manz sadaqa. Enn profet zame pran sadaqa. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize, li trouv Ali radiyallahu anhu pe pran enn tam depi sadaqa, li dir li, "O Ali, ka, ka, tir sa, tir sa." Li dir, "To pa kone to enn Ahlul Bayt, twa?" E enn Ahlul Bayt vedir lafami di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir li, "Nou, Ahlul Bayt, nou pa manz sadaqa." Pa zis Ahlul Bayt. Ahlul Bayt pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e sa li aplik lor tou bann profet. Okenn profet pa manz sadaqa. Ou donn li kado, li manze. Me enn profet zame pou manz sadaqa. Donk, dan bann bitin de ger, antan ki enn profet, li bizin partaze ar sa. Donk, zis bann ki partisip ansam avek li dan bann lager la, zot partaze, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala desann ayat Quran ki trouv dan soura 8, soura Al-Anfal, "واعلموا أنما غنمتم فإن لله خمسه وللرسول." E kone tou bitin de ger ki zot gagne, enn sinkiem ladan vinn pou dan semin Allah, e enn sinkiem ladan vinn pou le profet. Sa ayat la, ser frer, ser, zis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki finn gagn sa privilez la. Me kan nou pran le premie la, li dir, finn fer mwa e mo oummat debout dan swalat, parey kouma bann anz debout dan saf. Zis pou nou konpran, ser frer, ser, sa privilez, kouma nou saf ete la, et sir, sete zis bann anz ki fer sa, sinon avan sa, okenn oumma ki finn vinn lor sa later la, pa finn fer li. Nou kontigne. Parmi bann kiksoz ki parfwa nou abitie tann imam dir, sa se le hadith, e ofet li rekomande pou imam dir sa so bann ma'moum. Vedir so bann mousalli, li rekomande pou imam dir zot sa. Enn rapel. Parski sa, li koumans swalat, kouma nou dir, li pa koumans zis par Allahu Akbar. Li koumans par to wazou kan to'nn fer. Lafason ki to'nn marse, to'nn vini. Ar lipie ki to'nn rant dan masjid. Pandan ki to pe atann swalat, tousala kont dan swalat la. Kifer? Parski swalat, wi, se laksion Allahu Akbar ziska Assalamu alaykum wa rahmatullah. Me selman sa konsantrasion ki vini avan la. Imazinn ou, ou vinn fer Esha, ou pe debout a larier, ou pe koz foutbol. Be kouma ou fer Allahu Akbar? Ou resi delete partou la, ou mazinn zis sa la? Inposib. Inposib pou resi fer sa. Parey kouma Kalala, li pe get so feyton, li net pez 5 minit, mo fer namaz. Met poz enn kout, mo vini la. Dan namaz ki li mazine? Li mazinn Allah la. Donk tou, pran depi to fer wazou, lafason ki to pe vinn ver swalat la, tousala, e saf osi trouv ladan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, dres saf dan swalat, kar sertennman dres saf, li form parti dan bote swalat. Li form parti ladan sa. Si li form parti ladan, donk kouma ou koumans rat li, eksepte ki li, definitivman, li pou ena lefe lor nou namaz. E koumsa mem kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "أقيموا صفوفكم", dres zot saf. Wallahi, li fer serman lor Allah. Zot bizin dres zot saf, sinon Allah pou met dezakor ant zot leker. Kelke minit de sela, alhamdulillah, kan nou pe dir, ser frer, ser, parfwa ou trouv sa frer la, 10 bann ane li fer namaz dan mem masjid ar mwa. Souvan nou debout lor mem saf. Parski enn fwa mo ti gagn problem ar li, ziska zordi mo pa ouver labous ar li. Me kouma to kapav debout lor mem saf, E to pankor koz ar li, gagn 10 an. Re al get zot fason fer saf, ser frer. Parski kouma ou kas sa saf la, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer? Li separ sa leker la an plas. Get saf, se kwa? Kone, kouma nou abitie dir li, ser frer, ser, parfwa tou kiksoz dan din, swadizan mo rod konpran mwa. Be si mo ti konpran, kan ena soset oubien ena khouf dan mo lipie, kan mo fer wazou, mo ti pou pas mo lame anba, parski anba ki sal. Me selman kan mo get li kote din, kote din ki'nn dir mwa kot sa pase? Lao. Nou redir li. Enn dimoun ki met khouf, vedir sa, kouma nou dir, enn ti bot an kwir la, oubien li met enn soset bien epe, avek bann kondision pou li, kan li fer wazou, li pas so lame, li fer masah lor la, li pena pou retir li pou lav so lipie. Sa dimoun la, si li servi so lespri, li'nn marse ar soset la partou, ek so khouf. Si ti ena pou pas lame mouye, kot sa ti pou pase? Anba, parski anba ki sal. Me selman dan din dir nou pas kot sa? Lao. Sa zis pou mwa konpran ki, vreman dan din, pa tou kiksoz ki mo pou konpran. Parey koumsa mem, ser frer, ser, sa dezakor la, malgre ki nou fer namaz dan enn sel masjid, reget nou saf. Kan ou trouv saf la pe koumans kase, e la kan nou pe dir kase, inshallah, si letan permet nou, kan nou vinn alafin, enn de bann rezon fondamantal ki kas boukou saf dan bann masjid, e isi, alhamdulillah, pena li, nou pa pran kont. Wi, kapav dan lepase, par lignorans, nou'nn aranz masjid, bann frer la inn fer zot zefor, parski nou pa ti ankor gagn sa konesans la. Me azordi, pou enn kikenn aranz masjid, li fer bann erer koumsa, kone kouma nou dir, ser frer, ser, azordi enn dimoun vinn ignoran par so swa. Par so swa. Mina polo ou kapav gagn lor YouTube kouma prepare. Si bann ti detay pe donn ou, aster ou anvi konn enn kiksoz dan din, ou pa pou kone, se zis par to swa ki to'nn anvi vinn ignoran. Nou kontign, ser frer, ser, par nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe dir, "Istawu wa la takhtalifu fa takhtalifa qulubukum." Met zot drwat. Pa difere dan zot saf. Enn devan, enn aryer. Ni zot, zot res lwin. Sinon, sa pou amenn dezakor ant zot leker. Sa pou amenn dezakor ant nou leker. La ki nou pou trouv sa dimoun la, lefe ki li pa dakor ar mwa, mo bizin res lwin ar li. Mwa pou resi konpran si to pa dakor ar mwa, me sa to pou reste to mo frer, nou fer swalat ansam dan mem masjid. Sa pa pou resi vini lerla. Kifer? Parski nou fini separ lor ki ete, ser frer, ser, lor nou saf. Kom enn rapel rapidman, konsernan valer pou saf, ser frer, ser, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, si bann dimoun ti konn rekonpans ki ena dan donn azan e dan fer swalat dan premie saf, e answit zot pa ti pou trouv okenn mwayin exsepte ki zot fer tiraz o sor, zot ti pou fer li. An deziem, nou dir bien an deziem, get ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman, bannla ti pou fer tiraz o sor. Fer bien atansion lor la. Fer tiraz o sor, se kwa? Vedir ki tou dimoun, san ki zot peye, san ki zot peye, zot tou ena enn swa, enn lib la, pa'nn pey nanye. Tou egal. Mo pran zot tou zot nom, mo plorye, mo met dan enn papie, mo met li dan enn sak, answit nom ki mo tire, inshallah, pou gagn tiket Oumra. Li pey li selman, hein, pa mwa. Non ki mo tire, sa apel sa enn tiraz o sor. Gagn drwa dan din sa? Wi, gagn drwa dan din. Parski nou pa'nn pey nanye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn servi sa lexanp la isi. Zot ti pou prefer fer tiraz o sor, zis pou ki, ah, zordi to sans sa, twa to'nn gagn pou donn azan zordi. Zot tou ti pou rod vinn dan premie saf, ti pou bizin fer tiraz o sor pou met zot dan premie saf. Deziem prev ki montre nou, se hadith ki fer nou kone, avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam antam enn vwayaz, li ti pe fer tiraz o sor ant so bann madam pou gete kisannla ki akonpagn li. Donk sa pou montre nou ki tiraz o sor gagn drwa dan din, me pa sa ki pas dan samdi 8 er aswar, se pa 8 er edmi, oubien dan merkredi 9 er mwin 15 la. Pa sa enn tiraz o sor la. Sannla haram, sannla, sa zwe loto. Sa to'nn met kas. Pa vedir, me tiraz o sor, pa'nn dir gagn drwa. Tiraz o sor gagn drwa kan tou dimoun ena zot sans parey, san ki zot finn peye. Donk, isi, isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe servi sa pou nou konn, wi, si nou ti konn linportans sa premie saf la, nou ti pou prefer fer tiraz osor. Me mwa ti pou donn twa plas dan premie saf, osi fasil. E dan lot hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, e zot ti kone ki rekonpans ena dan vinn swalat boner, sakenn ti pou esey vinn avan so kamarad, e zot ti kone ki ena dan swalat Esha e Fajar, ti pou vinn akonplir sa de swalat la dan masjid, mem an marsan oubien kat pat. Hadis la kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koz konsernan vinn swalat boner e sirtou lor swalat Fajar ek swalat Esha. Me seki avek nou, ser frer, ser, se kwa? Se konsernan si nou ti konn valer sa premie saf la. Eksepte ki mo pa ti pou les enn kikenn gagn sa. Kone la, kone ki ou al trouve la. Parfwa letan, on dire bann la pe dres saf devan, ou trouv sa frer la dir, "Ale twa, ale twa." Lemosion dan nou, nou pa dir, "Eh, li finn fer enn bonn aksion, li les so frer ale." Me selman si vreman mo ti konn sa valer la, ki mo ti pou fer? Mo ti pou dir, "Atann, lot kote vinn enn tigit boner." Sorry. Pa par move ki inn fer sa la. Par sa ki Rasoul sallallahu, ou kone ki ou'nn rate la, ou'nn donn li sa plas premie saf la. Non, be mo frer mem sa, kontan sa ki mo frer, sa ki mo kontan pou momem. Li vre, me kan il s'agit de ranplir sa ki gagn rekonpans, pa david pou ou pou ranpli pou li. Si ou kapav ranpli toulede anmemtan, me pa david pou ou pou ranpli sa ki pou li. Nou kontigne, ser frer, ser, sa saf ki nou pe trouve la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir sa ki nou pe trouve la, vedir premie, "Wa inna as-saffa al-awwala ala mithli saffi al-malaika." Premie saf li koumadir saf de bann anz. Ki pe dir nou par sa la? Parski nou pe trouv tou saf la parey, me ki diferans ant premie avek dernie? Ser frer, ser, bann anz, kan zot debout devan Allah, ofet zot debout dan enn sel saf. Zot debout dan enn sel saf. Se ne ke zour Qiyama kan zot pou vini, la ki zot pou vinn saf par saf. "Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa." Sa zour Qiyama sa. Me sinon, kan zot ena pou prezant devan Allah, kouma zot prezante? Enn sel. Vedir pou zot, kan zot prezant devan Allah, ena deziem saf? Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, premie saf, li koumadir saf de bann anz. Parski zot mem pli pre avek Allah. Zot mem pli pre avek Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se pou sa dan lot hadis, li dir nou, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safil awwal." Allah ek so bann anz anvway swalat. Anvway swalat, se kwa? Anvway benediksion lor bann ki fer namaz dan premie saf. Ou kone, dan tou kiksoz, mo rod fer tigit gagn boukou. Wi, tou kiksoz, mem travay. Kan ou dimann mwa ki mo travay, travay, olie mo rantre 10 er, mo fini 2 er, me selman kan ou pou koz mo lapey ar mwa. Li dan insan sa, li dan insan. Me enn de bann fason ki ou kapav gagn li, ser frer, ser, fer namaz dan premie saf. Ou kone kisannla pe anvway benediksion lor ou? Allah. Si Allah pe anvway benediksion lor sa dimoun la, kisannla kapav bar sa? Nou kontigne, ser frer, ser. Parfwa arive, wi, nou rat premie saf. Nou rat premie saf. Me kan nou pe dir parfwa arive, ena parmi bann tabi'in, li dir, pandan 40 an, 40 an, mo'nn fer namaz, mo'nn fer swalat an jamaat, zame mo'nn trouv lipie kikenn devan mwa. Pandan 40 an mo'nn fer namaz, zame mo'nn trouv lipie enn kikenn devan mwa. Pa 40 namaz, pa 40 zour la, 40 an. Kone ki vedir la? Ki saf li ti ete? Pandan 40 an, li fer namaz dan premie saf. Isi, Rasoul, isi, dan hadith Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, li dir, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn remark ki so bann sahaba pe res alaryer. Sirtou kouma nou dir li kouma dan bann masjid, dizon kouma isi la. Kone si ou tro koste devan, taler kan bann la ranplas rakat, ki pou ariv ou? Aster, alhamdulillah, pran bann fasilite, ou kapav pas dan de kote, me lontan ki ariv ou? Ou maye an plas la. Parski bizin atann li ranplas so rakat, alor mo kapav bouze la. Donk, ena dimoun ki zot prefer zot tini enn tigit, tini, tini, tini. Vedir kanmem zot res alaryer, pa fer nanye. Dan li'nn vinn fer namaz la, dan li'nn gagn namaz an jamaat, Me get ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, koste par devan e swiv mwa. E ki bann ki apre zot, bann la swiv zot. Enn group dimoun pou kontign res alaryer ziska ki Allah pou retard bann la. Kone ki apel Allah pou retard bann la? Par ki zot koumans sa? Par namaz. Zot fer selman, pa krwar bann la pa fer namaz la. Dan zot fer namaz. Me selman touletan, touletan zot mem dernie roti. E sa group dimoun la, ser frer, ser, pa neseserman, on dirait, zis isi, oubien, kapav ena dimoun dan li gagn tor. Non, non, non. Namaz 8 er, li vinn an retar. Ou dir, bon, si li met namaz 8 er 15, li pou resi gagn li. Li pou vinn an retar. Nou met namaz 8 er edmi, kar li vinn an retar. Ou met namaz 9 er, li vinn an retar. Ena sa. Si Zohar 1 er, 1 er 5, li rantre li. Ou dir, kar bon, nou met Zohar 1 er 15, dakor, sa bay la. Li vinn 1 er 20. Ou pou Zohar 1 er edmi, li vinn 1 er 25, 1 er 35. Sa dan li sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sa dimoun la, sitan li retarde, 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 ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala pou retard li. Kot sa pou retard li aster? Zour Qiyama. Zour Qiyama vedir Allah subhanahu wa ta'ala pou kontign gard li dan sa traka la, pou fer li mem dernie rann kont. Kone, pou al redebout, pou bizin re al debout la. Me selman, omwin si mo'nn fini rann mo kont, mo'nn gagn mo liv dan mo lame drwat. Ou enn tigit pli alez, wi, non? Li sa dimoun la ki Allah fer. Allah fer li dan sa oumma la, li mem dernie rann kont. Parski to ti pe retard namaz, twa. Pa ti pe retard li dan so ler la, hein? Li fer li. Me selman kan li vinn dan, ki ler li rantre? 1 er 8. Li pa'nn rat jamat la, hein? Ou imazinn ou, dan li pa'nn rat namaz, dan li'nn gagn jamat, me selman li'nn vinn an retar. Get so konsekans. Imazinn ou bann ki pa fer la zot. Esey fer mwa konpran sa la. Si sa se halat bann ki pe fer la, be bann ki pa fer ditou la, ou pa trouve dan li, nou dir pa tro koz lor zot? Sitan sitiasion la grav, kan se ou pou bizin koz ar li? Ser frer, ser, kouma nou deza pas lor la, sete sa tifi esklav ki ti et vandi dan enn lot lakaz. Kan so nouvo propriyeter pe dormi, letan li ale, li lev zot, bann la leve, dir li, inn fini ariv Fajr tou. Li dir zot, non, ler tahajjud. Li dir zot, oh, zot fer zis Fajr zot. Bann la fer Fajr zot. Pa rate. Kot sa propriyeter ki li ti ete avan la, antan ki enn esklav, bann la inn donn li labitid leve pou tahajjud. Li dir avek so nouvo propriyeter, mwa pou kapav res avek enn bann dimoun ki fer zis Fajr, retourn mwa avek mo ansien propriyeter. Dan bann la fer Fajr sa. Azordi, si mo'nn res li leve Fajr, dan biro zot tou inn kone sa, hein? Zordi, mo pou rod enn mwayin. E, to trouv sa ti lapli la, depi mo'nn sot Fajr. Pou bizin fer kone mo'nn al Fajr zordi, to kone ki mo'nn fer la? Mo'nn resi leve Fajr an jamat zordi. Sa inn ariv mwa. Get nou explwa lor ki pe vini. Nou pe gagn dernie roti la la. Nou pe krwar samem, samem pli bon, ser frer. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sitan zot retard li, Allah subhanahu wa ta'ala pou retard zot. Nou kontign, ser frer, ser, nou vinn avek saf aster. E sa, sete bann pwin ki, alhamdulillah, nou finn pase. La, nou pas li kom enn rapel lor lesize direkteman. Vedir kan ena saf, ena zis de personn pe fer swalat. Zis de. Fer nou amenn li sirtou parski se bann erer flagran ki nou abitie trouve. Kan ena de dimoun fer swalat, ay vini. Vini, mwa pou leve la, mwa, vini. Debout, dan saf. Debout enn tigit alaryer, debout enn tigit alaryer. Sa ki nou abitie trouve. Sa ki imam kote la. Dan gos. Parski nou koumans avek drwat imam. Sa, nou gagn sa labitid, ou kone, parski li imam, donk li bizin devan. Lakoz sa ki selwi ki debout, kan ena zis de dimoun, li debout enn tigit dekale ar li, ser frer, ser, se enn erer kapital. Se enn erer kapital. Koste devan. Non, non. Non, non. Musalli. Koze li, ala. Zot oblize debout lor mem saf sa. Kan ena de dimoun, kan nou pe dir de dimoun isi, se de misie. Zot oblize debout lor mem saf toulede. Si enn la misie, enn la madam, lerla madam la al alaryer. Me selman kan ena de misie, ser frer, ser, zot debout lor mem saf, jazakumullah khair. E non pa, kouma nou dir, enn erer flagran ki nou trouve, touletan enn la li dekal, li dekal li. Kouma nou konn sa? Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, enn fwa dan dernie parti lanwit, mo finn vinn kot Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam e mo finn koumans fer swalat par deryer li. Kot sa inn koumans fer swalat la? Par deryer li. Ibn Abbas, se kisannla? Se so kouzin. Li dir, e li finn atrap mo lame, li finn ris mwa, li finn met mwa vizavi. Isi, vizavi vedir akote ar li la, hein. Kan Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn rant plennman dan so swalat, vedir li pe angaze avek lalektir, li dir, "Mo'nn rekil mwa laryer." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kontign fer so swalat. Li dir, kan li finn terminn so swalat, li finn dir mwa, "Ki inn ariv twa? Mo finn met twa vizavi ek mwa e to finn rekile ankor." Vedir laplas ki Leprofet pe montre li, kot sa li ti bizin debout? Akote. Me selman li, Ibn Abbas radiyallahu anhu, ki finn fer? Linn kile. E Ibn Abbas radiyallahu anhu, ser frer, ser, se le kouzin du Profet sallallahu alayhi wa sallam. E kan nou pe dir so kouzin la, ena anviron 40 an diferans ant zot. Ena enn bon kantite lane de diferans ant zot. Se pou sa, kan li pe retourn depi Muzdalifa pou li retourn Makka, Ibn Abbas radiyallahu anhu lor samo avek li, li adres avek li pou dir li, "Ya ghulam, o twa zenn garson." Parski ti ankor zenn. Parski Ibn Abbas radiyallahu anhu ti ankor bien zenn. De la, get ki li dir so kouzin. Li dir li, "O Mesaze d'Allah, li pa korek ki kikenn fer swalat vizavi ou e ki ou le Mesaze d'Allah, selwi ki Allah finn donn enn gran loner." Kone ki fer, vedir li pa'nn debout la, la. Pandan, mwa, mo Ibn Abbas, twa to le Mesaze d'Allah, mo debout lor mem nivo avek twa, li dir, "Ala koumsa mo prefer kile." Get ki fer linn kile la. Kouma nou dir, par respe pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, linn prefer kile. Me sinon, kot li ti bizin debout? Li ti bizin debout lor mem saf. Se la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn emerveye par so parol, e alor li finn fer dua avek Allah ki li ogmant so konesans e ki li ogmant so konpreansion. Sa hadith ki trouv dan Musnad Ahmad, ser frer, ser, pou montre nou ki Ibn Abbas radiyallahu anhu ti vinn debout alaryer, ti ena zis de misie. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam met li akote, dan swalat li rekile e li finn donn so rezon. Dan lot hadith, kan li ti res kot so kouzin, li dir, "Mo ti pas lanwit kot mo kala Maimouna, radiyallahu anha." Li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn pas kot so kala. Ibn Abbas radiyallahu anhu, se kisannla? Se kouzin Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. So kouzin kouma? De frer zot garson. So kala vedir so mama, so ser. Li dir, "Mo finn pas lanwit laba. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn leve pou fer swalat pandan lanwit." Vedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot sa ti pe reste? Ti pe res laba, parski sete enn parmi so bann epouz. Li dir, "Mo finn leve pou fer swalat ansam avek li, mo finn debout dan so kote gos." La linn kone aster kot sa bizin debout? Akote. Me selman ki erer li al fer sa enn fwa la, li al debout dan kote gos. Li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam trap mwa par mo latet e avoy mwa isi, dan kote drwat. Kone, sirtou avek bann ki pli tipti ki li, kan ena pou koriz enn kiksoz, ou trouv sa profet la enn diferan personn. Kan enn pli gran ki li, kan nou pe dir pli gran ki li, vedir kapav lor laz, oubien pli gran, vedir enn dimoun ki nou dir matir, responsab, Leprofet azir li dan enn lot fason. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina, apar sa, hein, bann la vinn get li, dir li, "Ya Rasoulallah, ena enn madam inn kokin dan Makka. Ou kone, li ena enn, dan enn gran fami sa, ou konpran? Ou kone, abitie tande sa." On dire kan ena vinn get ou, on dire, kone bann gran fami, kan gran fami ki pou fer? Pou fer halal vinn haram pou zot? Pou fer haram vinn halal? Kouma fer sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rant dan enn leta koler. Li mont lor mimbar. Li adres zot laparol. Parski ki fer? Pou bizin koup madam la so lame la. Li dir, apre avwar ki li finn fer eloz Allah, li dir, sertennman finn detrir bann ki avan zot. إنما أهلك الذين من قبلكم. Kan bann feb parmi zot fer kiksoz, zot aplik lalwa. Me kan bann for parmi zot fer kiksoz, zot les ale. Li dir, وأيم الله, mo fer serman lor Allah, لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. Li dir, mo fer serman lor nom Allah, si Fatima, tifi Muhammad, vedir so tifi, li dir, li kokin, mo sot so lame. Li pe rod montre, ar lalwa Allah, saki vini pou bizin aplike. Pourtan, bann sahaba ki vinn koz ar li la, e ladan se kisannla? Se Usama. Usama, radiyallahu anhu, ki finn vinn koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Se la ki li dir li, أتشفع في حد من حدود الله؟ To pe fer shafa'a dan lalwa Allah? Sa ki to pe rod vinn fer la? Li ankoler. Me selman, kan enn zanfan inn fer enn erer, ser frer, ser, li bros lame lor so latet. Li tourn li, li fer li vinn debout la. Parey koumsa mem kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer wazou depi enn resipian delo, enn zanfan pase pe get Leprofet. Leprofet pran so lame, plonz dan delo la, avoy delo la lor li. Avoy delo la lor li. Parey koumsa mem kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize, kouma nou ti dir premie kout, alhamdulillah, enn ki pli gran ki li. Enn personn aze vini dan Ramadan, "Ya Rasulallah, halaktu, halaktu. Mo'nn fini, mo'nn fini, mo'nn fini detrir." Ki'nn ariv twa? Ki'nn ariv twa? "Ya Rasulallah, mo'nn gagn relasion avek mo madam, nou toulede ti dan roza Ramadan." Sa dimoun la ki ete pli gran ki Leprofet. Se sa, se sa, se sa. To pou kapav liber esklav, to pou kapav donn 60 miskin manze, to pou kapav gard 60 roza, Leprofet dir li ki bizin fer. Me selman, eski Leprofet, "Astaghfirullah, Allah pou trap twa." Eski Leprofet inn azir koumsa li? Eski li inn ankoler kouma li finn ankoler ar bann la laba? Get so fason reazir. Pourtan, lalwa Allah mem la. Laba la se lalwa Allah, wi non? Lalwa Allah. Isi la se lalwa Allah, wi non? Me selman lapersonn ki devan li, li kone kouma li pou reazir, pou li koriz so erer. Isi la enn zanfan. Laba la enn madam ki, on va dir kouma nou dir, li mature, li responsab, li kone ki fer. Isi la enn gran dimoun. Enn sel kout ou dir li koumsa, bon, to oblize, ki li fer sa, fer lor sa vie dimoun la. Sa pou montre nou, ser frer, ser, lalwa Allah, li pa pou sanze li. Me lafason ki ou prezant li devan dimoun la, ou bizin konn sa dimoun ki devan ou la. Ou bizin konn sa dimoun ki devan ou la, answit, lerla ena so fason ki ou prezant sa devan li. Donk sa pou montre nou, ser frer, ser, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn pran li avek so latet, inn met li dan so drwat. Answit, ser frer, ser, nou kontigne dan saf kan ena enn misie e enn madam. Taler nou get de misie. Raporte par Anas radiyallahu anhu. Nou pran bann dernie hadith la, answit lot semenn, inshallah, nou kontigne. Anas radiyallahu anhu, selwi ki finn servi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pandan 10 an, li dir, mo nani Moulaika ti invit Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pou enn repa ki li ti prepare pou li. Donk, a set epok la, sete enn kiksoz ki ti deza koni. "Ya Rasulallah, zordi ou vinn manz enn tigit kot mwa." E enn nani, limem inn prezant sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn manze e answit finn dir li, "Debout, mo fer swalat avek zot." Ser frer, ser, a set epok la, kone Leprofet vivan parmi nou la, pou onor enn lakaz. Ou kone par ki ete, Leprofet fer namaz dan sa lakaz la. E sa pa enn fwa linn fer sa. Pa enn fwa linn fer sa. Pou onor enn lakaz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer namaz dan sa lakaz la. De la, li finn dir bann la, "Debout, mo fer swalat avek zot." Li dir, "Mo finn diriz ver enn nat ki ti vinn nwar sitan li finn res lontan, e mo finn aroz li avek delo." Sa se parol Anas radiyallahu anhu. Li dir, answit, Lemesaze d'Allah finn debout lor la. Mwa e lorfelin finn debout alaryer, e laviey madam finn debout deryer nou. Li pe koz konsernan so nani la. Linn servi lemo ajouz, fam. Kifer? Parski kan li pe explik nou la, ena enn lalwa ki pli inportan pou vini la. Li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer de rakat, inn ale. Reget sa hadith la. Ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam imam. Alaryer ena Anas radiyallahu anhu ek lorfelin. Answit, nani vini. Anas radiyallahu anhu, Avek sa madam ki pe debout alaryer la, sete kisannla? So nani. Li so mahram, wi, non? Li so mahram. Mem li so mahram, eski li gagn drwa debout dan mem saf ar mwa? E sa, alhamdulillah, nou ti pase pou ki nou pa konfonn ant lalwa Allah. Wi, li mo mahram, sa mo mama, sa mo tifi. Oubien ena kikenn ki, sa misie la so madam sa. Sa mo kala. Pa vedir kan to pe fer namaz an jamaat ar li, to debout akote ar li. Parski debout dan swalat, se enn lot lalwa Allah. Li to mahram, sa se enn lot lalwa Allah. Pa melanz li. Mem li to mahram, li oblize debout dan enn saf diferan de sa ki twa to ete, wi, non? To oblize debout dan enn saf e li, li debout dan enn lot saf. Se pou sa ki, lefe ki pena zis de misie, enn misie la, ena trwa, donk misie la fer enn saf pou li. Answit, koumans gagn saf madam, sa kan ena enn madam parmi, kan nou pe debout an jamaat. Demin, ou pe dibout dan lakaz, ser frer, ser, vedir ena enn frer pou debout, dan jamaat la, ena so tifi, so ser, so mama. Pourtan tou mahram pou li la. Me selman bannla oblize debout lor enn saf alaryer. E non pa akote, e non pa akote avek li, parski kouma nou dir, mem bannla so mahram, lalwa la, li vinn lalwa saf, e non pa lalwa de mahram. E pou nou termine pou azordi, ser frer, ser, sa enn hadith ki, alhamdulillah, nou konn li, se pou sa ki, de la kan nou aprann li, nou konpran ki pou bizin ena enn diferans ant saf misie ek saf madam. Se ki kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer saf pou bann misie, se premie saf, e meyer saf pou bann madam, se dernie saf, e pli move saf pou bannla, se premie saf. Bannla isi, a ki li pe refer? A bann madam. Donk nou pran li. Fer koumadir isi dan masjid la, seksion madam pa ti trouv lao. Seksion madam ti trouv anba avek nou la. Vedir lantre misie isi, lantre madam lot kote. Meyer saf pou bann madam kot ti pou ete? Alaryer. Vedir kouma zot rantre, zot debout laba mem. Meyer saf pou bann misie kote? Devan. Kifer kan seksion la lor enn sel nivo. Me kouma ete isi, aster nou dekal li, nou fer misie, madam al lao. Meyer saf pou bann madam kot trouve aster? Sa ki devan. Kan eski meyer saf pou enn madam li dernie saf? Se kan li ansam avek seksion misie. Me kan zot dekale, vedir ena enn separasion konkre, meyer saf pou bann madam, li revinn kwa? Li revinn premie saf la. Fer bien atansion lor la. Meyer saf pou bann misie premie, pli move saf se dernie. Non, nou pe koz konsernan bann madam. Meyer saf pou bann madam alaryer. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou kone, se khoutba Eid, kouma li fini koze, li desann, li pran Bilal radiyallahu anhu, li al alaryer, li al koz avek bann madam. Donk, ti enn sel, parey kouma kan nou fer swalat Eid an plin er. Misie devan, madam alaryer. Donk, alaryer la, zot meyer saf kote zot? Dernie. Zot pran dernie, zot vini, ma ser, zot vinn devan. Me si li dekale, ser frer, ser, eksepte ki, kan nou pe dir dekale, oubien ena enn separasion konkre, meyer saf pou enn madam, li vinn premie saf. Nou aret la mem pou azordi, me kouma nou finn dir, fot de tan, e inshallah lot semenn, par sa ki nou pou koumanse, se saf bann zanfan. Answit, lor sa ki nou ti met lanfaz, alhamdulillah, kan nou ti pe koze, se parmi bann erer ki arive, se fer namaz an de kolonn. Kone parfwa ena bann masjid, kan ena ranze, enn kolonn inn vinn la, enn kolonn inn vinn la. Nou fer saf la la, answit saf la kontign laba, answit saf la kontign laba. Se bann erer fondamantal konsernan saf. Nou pe zis dir li la. Inshallah, lot semenn nou pou amenn prev la. Se ki, ser frer, ser, namaz ant de kolonn, se enn kiksoz ki pa ti gagn drwa dan lepok Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se sa ki pou avek nou, inshallah, lot semenn. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.